Vamos a explicar cómo se hace una fogata una fogata cuadrada. Y pues lo principal que se ocupa pues es yesca, o por ejemplo en este caso que no conseguí, pues un poquito de pasto pasto seco, ¿no? Y pues ya de ahí leña o madera que está igual seca. Empezamos así como que del más grande, medianitas, chiquitas, más chiquitas, y las más las más delgaditas, que aquí están. Primero lo que se debe de hacer pues es ir formando con las pequeñitas, como así, ir formándolas como a lo mejor un tipo de pirámide. Las más pequeñitas, las más finitas, se van a ir poniendo así alrededor. Ya de ahí pues tienes que diferenciar cuáles son la leña más gruesa, que va a ir a los costados, formando obviamente un cuadrado. De ahí pues ya ir incorporándolas conforme al tamaño. Por ejemplo, ya estaba aquí, esta otra aquí. Aquí tiene que quedar en el centro porque de aquí va a salir todo el humo. Entonces debemos de formarla así. Entonces ya que quedó así bien en el centro, le podemos poner unas, a lo mejor para decorar, unas rocas. Unas rocas. A lo mejor esto pues nada más es para que se vea mejorcito, ¿no? Y también para que no se expanda más el fuego. Están aquí. Ya que está de esta forma, pues ya tendemos a proceder a prenderla, a encenderla. Este tipo de fogata pues más que nada sirve como cuando estás en un, no sé, a lo mejor en una zona boscosa o en algún campamento y está haciendo frío, pues esta sirve como para mantenerte en un ambiente cálido, caluroso, que te caliente. Esto yo me imagino porque todo el humo se concentra, todo el fuego se concentra aquí en el centro, y pues ahí se mantiene como se dice, estático el fuego, y pues como que no se expande. Entonces más que nada es para este tipo de fogata, es para eso.